Per la sesta serie, alla partenza in corsia 1 Alice Miraglia, alla 2 Camilla Miatto, alla 3 Sara Grosso, alla 4 Adele Bertolini, alla 5 Ginevra Salerno, alla 6 Giulia Perrucchini, alla 7 Giorgia Furlanetto, alla 8 Anna Padoan.